Kitail pahn kaping sapwellimatail rongamwahu wet nin duwen ah sansalehr nan mahsen kan, e inenen pweida sang ni ah tepda leledohng Pohnpei wet oh leledo rahnwet ansou wet. Kitail pahn pil tungoalenki kaping laud sapwellimatail rongamwahu me tepier nan wihk et, tepda ni areho, kitail me patohng sohte pahn kak pahn, irail kan me pahn patpatoliki, uhdiahl mwohn pweidahn doadoahk wet. Maing ko, sapwellimatail oaralap mahsanih, tohnleng kan pil kin iang, pil kin wehwe rongamwahu. Nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi e pil kaweidkin kitail wasa kei me tohnleng doadoahk ong pousedohng kitail rongamwahu wet. Nan Luk irelaud 2, iretikitik 10, 11, kitail koarusie mwahngiher wasahn kaweid wet. Ni tohnlengo ah mahsanihong silepen sihpw, kumwail dehr masak, pwe pwongpwong wet Sounkomouro pahn ipwidiong kumwail. Ih tepin rongamwahu me Kauno ketikihdohng kitail sampah. Maing ko, pil pohn nahna Olif, me sansal nan Luk irelaud 22, iretikitik 43, mahsanih, tohnleng men sang nanleng ahpw pwarohng Sises oh koarosohniada mwohn ah pengpengla pahn lohpwuhla. Kitail koarusie pil mwahngih nan Madiu, Mark, Luk, Sohn, e pil sansal tohnleng ko me patohla ni sousouo oh katopwuresang takaio ni wenihmw en sousouo. Met kasalehiong kitail me Kauno iasadahr oh powehdi dihp. Maing ko, e sansal me tohnleng kan wia sapwellimen Kauno meninkederkei. Re pil iang wiewia arail pwukoa. Kitail souleng kan en Protestant, kitail pil doadoahk nan atail pwukoa en kataman rongamwahu. Eri, dahme kitail pahn sukuhlki pene, kitail souleng kan kitail anahne doadoahk kehl. Kitail souleng koaros me ketidi de patohdi ansou kiset, kitail anahne doadoahk kehl. Pwe tohnleng kan mwomwen sapwellimen Kauno Sehdan likere. Me sansal nan Sohp irelaud 1, iretikitik 6, me wadek, me mahsanih pwehn kadehdehiong kitail wasa kiset. Ni rahno ah leledo, pwe tohnleng kan en pwarodo mwohn silangin Kauno, ke Sehdan pil iang uhnahn mwohrail. Tohnleng ko mwomwen Sehdan pil uhnahn mwohrail. Ahi me I patohwanki kitail souleng kan, kitail anahne doadoahk kehlail. Eri, wasahn kaweid en rahnwet me kilelediong kitail, kitail en sukuhlki pene, e kasalehiong kitail me kitail anahne lemmwiki Kauno pwe e lelehr ansou me e pahn ketin kadeikada tohn sampah. Nan ire doula mahsanih, kumwail poaridi mwohn silangio pwongih. Pwongih ih me kapikada lahng, sampah oh kitail. Maing ko, pwe kitail en kak lemmwiki Kauno, kitail anahne sukuhlki pene mahsen en kaweid kan me sansal nan Pwuhk Sarawi. Nan mahsen kan me sansal sang sounpadahk en nan mahn Washington Deloiso, pil sansal sang President C. Hubbard. E kaweidkin kitail me rongamwahu kin wadohng kitail kapai, me sansal nan Kolose irelaud 1, iretikitik 6. Ekei kapai pahn patohwan atail ieias mwahu nan ansou pwukat, kolokol atail esingek en mour. Doandoare pingiping nan kahpwal, pingiping oh kahpwal akan nan keinek kan. Kitail sohte duwehte wehi teikan me wia meremer en keinek, pwehki rongamwahu ah kipehdier Pohnpei sarawi wet. Pil rongamwahu sewesewese onopek mwahu nanpwungen lamalam akan. Kitail saikinte lelohng meremer en lamalam, palien ehu lamalam ong ehu palien lamalam. Kitail pil iasadahng pwe Kauno pil ketin doaresang kitail engieng, sapwellime engieng me kin lellel wehi teikan me sohte kalapw lel kitail. Melimel, idahn, rerrer en sahpw, soumwahu keper teikan. Oh pwehki rongamwahu wet, Kauno ketikihong kitail sahpw ehu me re kin kisin tungoal. Eri, ia atail pwaisen? Atail pwais kitail en kapakapki, pwehn duwen ahi patohwanda, kitail kapakapki oh pwongih ih me ketin kapikada, kaping kitail kan. Kitail sohpeisang nan ahl kitail, ihte kih, kitail en alu nan ahl tohtohto. Pwilikihdi peren en sampah, oh kitail usa rongamwahu wet, dien mwuhr en kak idawehn kitail do oh ale komour. Kamehlele me ih poahsoan en sapwellimatail ehu wet. Kitail kih wet, kitail wia doadoahk mwahu, pwe dien mwuhr en kak dolung. Pwe I kamehlele me Samatail ko, dahme re kamwerehdi, ih me kitail dolung, me kitail nsenamwahu rahnwet. Ahi ko, pwehn kaimwisekala, I pahn patohwan kitail pil ehu rahn kaweid me sansal sang nan Rom, iralaud 1, iretikitik 16, me ketihtihki, I uhdahn koapworopworki mehlel rongamwahu. Pwe ih manaman en Koht me kin kamourala koaros me kin pwoson. Mehn Suhs kan, wahnpoaron, Petuel en kawehwehda wahnpoaron mehn Suhs kan, oh pil leledohng mehn liki kan. Ih rongamwahu, nan kapwurehiong. I uhdahn koapworopworki mehlel rongamwahu. Rongamwahu. Pwe ih manaman en Koht me kin kamourala koaros me kin